Sob manu ke Nagaland TV News Now te swagat kuri ase. Ami Chipen Khung. Etia muke samachar age janai dibo. Planning and Coordination Minister Neipak Runo janaise, Pradesh Sorkar pra Nagaland Legislative Assembly laga ekta special assembly session thakibo, AFSPA 1958 opor kotha kuribole, aru kinika AFSPA to Nagaland pra hatabo. Naga Council Dimapur President pra Nagaland TV ke janaise, 21 Para Special Forces khan pra biya bhabna loi kena 14 masum civilians ke hatia kurise, aru Oting hadsa to galti pra hoa nohoi. NCD pra Governor ke memorandum dise, AFSPA to Nagaland pra hatai dibole. Oting hadsa te mot hua khan laga yad te Capital Cultural Hall Kohima pra program ekta ayojan kurise. Chief Minister Neiphiu Rio janaise, Oting hadsa to AFSPA 1958 to galat tarika pra chula laga ase, aru AFSPA to Nagaland pra hatabo lage kuise. Konyak Union Tizit janaise, Tizit civil organizations khan mass rally ayojan kuribo Tizit headquarter te. Mass silent rally to December 4 aru 5th te 14 masum civilians ke 21 Para Special Forces pra hatia kuri dia opor te kuribo. Etia samachar details pra janai dibo. Naga Council Dimapur President Athsungmomo Kikon pra Nagaland TV logote kotha pata homoi te 21 Para Special Forces pra December 4 te Oting Tiru jaga te 14 masum civilians ke hatia kuri dia opor mon dukh janaise. President pra koise, forces pra biya bhabna rakhi kena civilians ke hatia kurise, aru etu hadsa to galti pra hoa laga nohoi. President Kikon pra Union Home Minister Amit Shah opor khushi napa janaise. Shah pra Parliament te hadsa to galti pehchan nimite hoise koa to. Tai koise, army khan eku hak nai manu laga jivan chinibole. Kikon etu bi janaise, AFSPA pra pura India te janta majute unity to hamla kuri ase. Naga Council Dimapur pra Nagaland Governor Professor Jagdish Mukhi ke memorandum dise, India sorkar logo kotha kuri kena AFSPA 1958 to Nagaland aru pura North East pra hatai dibole. NCD pra bi Governor ke army khan chulai thaka Friends of the Hill People tag to hatai dibole mangise. Etu opor te President akha kurise, Oting hadsa pra chuli thaka Naga political talks ke eku diktari samna nakuribole. Whatever he has given in the Lok Sabha, the Home Minister has given, he also must have given based on the information he received from the agency, whatever. But the situation, the sequence of happening in this Oting village appears to be, to me, it is not incident. It is an intentional. Because if it is incident, it could have been the first few, but other could have been safe. So to me, I feel it is intentional. Now, on hearing of this one, Naga Council Dimapur as well as Eastern Naga People Union Dimapur, DNSU, we all jointly organized the candlelight service on 5th evening. That was very lightning program, but the whole citizen of Dimapur, they joined with us, and we express condolences to this family people. We also pray and wish and pray that the Almighty God will grant the eternal rest to the departed soul, because they were killed without their sins. And every creation, every life is the creation of God. And we have no authority to take away anybody's life, unless they have something wrong or whatever may be, equally they should be punished. But taking away somebody's life is definitely Even God will also not be happy. So that was the situation. Following this, some 2 days back, the civil society and the tribal Hoho in Dimapur, we had a meeting. And in the meeting, we had a lot of deliberation. We also have a silent prayer for those departed souls. Then we also discussed about this statement of Home Minister. And since the statement, he regretted incident. But in the process of his speech, there's something which are contradictory to his regretment. So the whole in the meeting, we also condemn of his statement. That was something he has given, which is not based on the fact in the situation. Whatever he has given in the Lok Sabha, the Home Minister has given, he also must have given based on the information he received from the agency, whatever. Advisor for Tourism, Art and Culture, Government of Nagaland, H Khehovi pra Thursday din tai laga official Twitter handle te janaise tai COVID positive dhurise. Advisor pra tai laga halat to thik hi ase aru tai nijor ke isolate kuri kena rakhi ase koi kena janaise. Advisor pra tai logote contact thakia sob ke COVID test kuribole janaise. Planning and Coordination Minister Neiba Kronu pra Thursday din janaise Nagaland Legislative Assembly pra December 20 te Special Assembly Session lobole pare. Special Assembly Session te tai khan AFSPA Act 1958 opor te kotha patibo aru AFSPA to Nagaland pra repeal kuribole resolution pass kuribo koise. Kronu pra aru janaise session te Naga political issues opor te bi batchit kuribo. December 4th laga Oting hadsa karne Thursday din Capital Cultural Hall Kohima te tribute program ekta ayojan kurise. Program te Chief Minister Rio pra tai laga kotha te janaise, Oting hadsa to AFSPA 1958 to bia galat aru galat tarika pra chula nimite hoise. AFSPA to manu laga rights violate kura laga ase aru Naga manu khan to AFSPA hatabole puila pra koshish kuri thaki kena ahi ase. Rio pra janta ke takat thakibi aru etu hadsa opor te Naga manu khan bia rasta loi kena jawab nadibi koi kena anurodh kurise. Naga manu khan eman sal shanti lagi thakia to desh laga manu aru dunia laga manu ke bi janibo dibo lage koise. Purana Chief Minister TR Zeliang pra bi AFSPA to repeal kuribole laga opor te kotha patise aru koise AFSPA pra shanti nohoi kena mon dukh hi ani ase. Zeliang koise Naga khan itia Indo-Naga political issue te final breakthrough bisari thaka homoi Oting hadsa to ekta mon chinta laga hadsa ase. Konyak Union Kohima President H Angye Konyak pra Oting hadsa laga opor te kotha patise aru koise Oting te hadsa hoa to aru desh te nohobo lage. KU President pra koise media te Oting hadsa opor misha kotha phelai thakia to nakuribole janaise aru alag alag manu pra Oting hadsa laga opor te solidarity dikha to tai khan bishi khushi ase koise. Chairperson, respected church leaders, my colleagues, ladies and gentlemen. I stand before you today not just as the Chief Minister of Nagaland, but a fellow Naga and a fellow mourner. As we are all aware, this evening's program in memoriam tribute is being held in honor and memory of our 14 Konyak brothers whose simple and innocent lives have been cut short by the most unfortunate and careless act of the Indian security forces. Airgun Sporting Association of Nagaland, ASAN, pra Wokha te first Winter Open Airgun Shooting Competition to ayojan kurishe. Program suru nohoa agete Oting te hadsa te mura khan nimite 2 minutes silence manishe, aru sob manu kala armbands chulaishe. Special guest District Forest Officer Wokha Suman WM Sivachar IFS tai laga kotha te ASAN ke batai janai dishe. Wokha te tai khan laga headquarter bana nimite aru competition mana opor te bi khushi kotha batchit kurishe. Nagaland te youth khan ke encourage kurishe, sports to ekta profession lobole paribo koishe. Aru nijor laga pradesh ekla nohoi kena international platforms te bishi desh ke represent kuribole karne kam kuribi koishe. Guest of Honor SP Wokha Menang Meren Ao pra ASAN shooting event mana opor bi khushi paishe aru alag alag districts pra ahi kena hesa loa opor te bi khushi pa janaishe. Competition te 43 manu pra hesa loishe. Retired Police N Yanthungo Lotha, sal 55, competition te sabse senior participant thakishe. Aru Renatang R Kikon, sal 17, sabse youngest participant thakishe. Competition te Ayamo L Khuvung pra jitishe, M Nyamo Otio second position paishe, aru Pangathang pra third position jitishe. Recently, we nearly cancelled this program. But we thought that life has to move on. Good activities cannot be put on hold. But we express our solidarity to our brothers. That is the reason why we have a black ribbon on all the blazers of our officials. And all the participants are also having a black small flag on their air guns. So we are deeply saddened by it. Government, we trust our government, we trust our law, we trust our officials. I know they will bring it to a conclusion. And the mourning that is going on for the 7 days, we'll all pay homage and we will all strongly participate in it in our own capacity, in our house. It's not a show, it's a feeling of the heart. It has to be from the heart. It's not like we put a black badge and then we make a show that I'm making a solidarity. It's not like that. It has to come from the heart, and we will do it, and we'll stand by the rights of the people, but we will leave it to the government. We'll leave it to the investigating agencies. We will leave it to the bright officers of our country, and we will do it, and we will go by that. We will leave it to the community people. So let it be that way. So shall we all rise up and spend 2 minutes in silence to show some solidarity for the India laga sabse pehla Chief of Defence Staff General Bipin Rawat aru maiki Madhulika Rawat laga funeral to Friday te ayojan kuribole ase, bujor 11 baji te tai laga ghor Delhi te. Funeral to 11 baji pra loi kena sham 12 baji adha tak jabo aru etu samay majote ghor manu, sathi sathini aru janta khan tribute dibole paribo. Khobor janiba hisab funeral procession to sham 2 baji te thakibo aru tai laga lash chula to sham 4 baji te Brar Square Crematorium te hobo. Defence Minister Rajnath Singh Thursday te janaishe, Chief of Defence Staff General Bipin Rawat laga akhri rites to pura sipai niyom chulabo koi kena janaishe. Konyak Union Tizit Unit pra Thursday din press release te janaise, Tizit Civil Organizations pra December 11 te mass silent rally thakibo. Rally tu Tizit headquarter te thakibo koi kena janaise. Itu mass rally tu Oting Hatsa te 21 para forces, special forces pra ki bia kam kuri kena Masum Konyak bhai khan ke murai dise, itu upor te condemn kura laga ase koi kena janaise. Mass rally tu Ang Village Council Chairman, KNSK, students khan, President, Secretary, pastors, public leaders aru janta khan sob ke Bentham Junction te 9 baji suba te shamil hobole janaise. Prime Minister Narendra Modi pra Tamil Nadu te chopper crash te Chief of Defence Staff General Bipin Rawat, tai laga maiki aro 11 jun mot hui ja khan ke last respect dishe. Defence Minister Rajnath Singh, Minister of State for Defence Ajay Bhatt, National Security Advisor Ajit Doval aro Services Chief khan bi hesa lobole ase koishe. Chief of Defence Staff aro Armed Forces personnel laga lash to December 10 te Delhi punchishe. Etu piche te Shraddhanjali ceremony loishe. Sources pra koa hisab te Wednesday din laga Mi-17 V5 helicopter crash te General Bipin Rawat, tai laga maiki Madhulika Rawat aro Brigadier LS Lidder laga mot hoishe koi kena janaishe. Last rite to Friday din Delhi te military honours pura di kena ayojan kuribo. Delhi te funeral Delhi Cantonment laga Kamraj Marg pra suru kuri kena Brar Square Crematorium te samat hobo koi kena jani paishe. Nagaland TV News Now yate pra samat kuri ase. Dhanyabad. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television set as well. For Dimapur viewers,